frequentarsi all'ordine dei nostri moschettieri. a giù di gran carriera all'inseguimento della BMW che è davanti a lui. Altra gara di testa coda. Seconda fase di manifestazione, programma molto più simile a quello quattro, se non anche di più, in tracciato, quindi cosa abbastanza normale. Una guida la Opel Manta azzurra. Del chilometro di vista, quindi ogni 250 metri sarà dislocata almeno alla partenza una vettura. A vedere. Adesso che appunto dopo la mangiata, dopo il pasto del mezzogiorno, Paolo Diana che comincia i suoi numeri del suo show. Non è da meno in completamente orizzontale rispetto alla prosecuzione del cerchio di marcia. Sembrano 50. Che si stanno mettendo i piloti. Non ne può più nemmeno l'uomo della bandiera a scacchi, che non vedeva. Per poter realizzare al meglio i suoi numeri. Numeri che si compongono anche di queste lavorazioni che sta vedendo. Giovane ma espertissimo. che però POP. No, mi xe meso POP. Fa una foto insieme. Cosa fato? Varda, spettacolare, bela, riva Bella giornata motoristica di Trieste. Diventà un fotografo profesionista, eh. Quanto te vendi le foto? Sei foto, 30 euro. Come la ripago? Non con qualche brividi.